시제가라 기름 딩고르게 제베베도 유제링마고 야외되고 은이 센세고 그 유를 무시하나 차자 여인이 능력상 주게 야세다의 순수 간진조라 제외가 유게로 소재 제샤 야외동대 님의 뒤수 내는学的切着让我把这四种样的根本你把天然的 Chciałbym bardzo serdecznie wszystkich powitać i przekazać serdeczne pozdrowienia. Dzisiaj obchodzimy rocznicę parinirwany praojca szkół Dakpokadziu, króla Dharmy, opiekuna istot Gampopy Sonam Rinpochena. Urodził się on w Tybecie Centralnym, w miejscowości Nial, czyli w południowej części 9 dolin rzeki Jorpo. Dzisiaj to miejsce zwie się Nialto w okręgu Lunce. Jego rodziną był klan Ni, ojcem Nimaladzie Gyangbar, a matką Siomo Satseciam. Był środkowym z 3 braci. Jego rodzice mieli 3 synów, on był drugim synem. Przyszedł na świat w roku ziemnej owcy, czyli według naszego kalendarza był to rok 1079. Drogen Paktru tak pisał w biograficznej modlitwie. Od dnia narodzin w roku ziemnej owcy do dnia odejścia z tego świata emanacji przejawił niezliczone i niewyobrażalne cuda. Opiszę je krótko, więc słuchajcie z szacunkiem. Pan Gampopa znany był pod kilkoma imionami. Jako Supushpa Chandra, Młody Księżyc, Dała Gyaltsen, Nauczyciel z Wielki Mistrz Żniły, Lekarz z Dakpo, Vajra Dzierżyciel Bikshu Zamling Drakpa oraz Dakpo Rinpoche. Nie zdążymy dzisiaj ze względu na ograniczony czas opowiedzieć całej historii jego życia ze szczegółami, ale chciałbym przedstawić najlepiej jak potrafię kilka różnych aspektów jego osiągnięć, kilka różnych aspektów jego życia, które wydają mi się najważniejsze. Pierwszym z tych aspektów jest to, jak Gampopa w młodości został zdolnym lekarzem. Otóż wszyscy przodkowie Gampopy, cała jego rodzina zajmowała się medycyną. Więc i on od dzieciństwa studiował tę dziedzinę z ponad 10 wykształconymi lekarzami. Głównie z Usilem z Cangu, Kieme z Indii i Bidzi Manshonem z Cangu. W ten sposób osiągnął biegłość w naukach medycznych. Powiadano, że posiadał wyjątkową zdolność uśmierzania bólu głowy. Leczył innych całe swoje życie i najprawdopodobniej dlatego znany był jako bikszu lekarz. Gampopa kształcił również wielu studentów medycyny. Jeden z nich, Shangmen Nakpa, służył mu 18 lat i podtrzymywał jego medyczną tradycję. To jemu właśnie Gampopa zadedykował swój traktat o medycynie, zatytułowany Ocean Klejnotów albo Zbiór nauk Dakpo. Później powstały 2 przekazy tego tekstu. Jeden pochodził od Shangmena Nakpy i Jutoka Sarmy Yontena Gompo. Był taki bardzo znany XVII-wieczny mistrz medycyny tybetańskiej, Demar Geshe Tenzin Puncok, który napisał: pośród wszystkich przekazów medycyny, ten pochodzący od Gampopy jest niczym główny pień, z którego wyrosły wszystkie pozostałe.
Następnym punktem jest to, jak Gampopa został mnichem i jaki wpływ miały te ślubowania na jego życie i działalność. Jak wypełniał rolę wyświęconego mnicha. Jak opisują dwie wzmianki biograficzne zamieszczone w dialogach Dusung Khenpe oraz w krótkiej analizie istotnych punktów przekazu i instrukcji do 6 dharm, drogi na Pamodrukpy, kiedy skończył 26 lat, z wiarą stabilną jak góra Meru, czcigodny guru z Nial wkroczył w doskonałość najwyższej dyscypliny. Te słowa niejako potwierdzają, że w wieku 26 lat Gampopa przyjął jednego dnia, w jeden dzień śluby zarówno nowicjatu, jak i śluby bikszu od Geshe Lodena Sheraba z Mariul, Sheraba Ningpo z Shangshungu oraz od lamy z Ngari o imieniu Mideła Changchupsempa w miejscu nazywanym Rongka w rejonie Dakpo. Więc to jakby ci lamowie byli jakby jego linią, linią jego ślubowań, która pochodzi od wielkiego od Pata Shantarakshity. Otrzymał wtedy imię Sonam Rinchen. W tym samym czasie Geshe Changchupsempa przekazał mu również wskazówki do medytacji shamatha. Praktykując je, Gampopa kompletnie zatracił poczucie czasu. Nie wiedział, czy jest noc, czy dzień, nie czuł głodu, nie jadł przez długi czas i zaintrygowany chciał sprawdzić, jak długo tego rodzaju doświadczenie może trwać i okazało się, że potrafił utrzymywać taką medytację przez 13 dni. Poprzedni praojcowie Kadziu, tacy jak Marpa Tłumar, Jetsun Milarepa, byli świeckimi praktykującymi, a większość ich uczniów posiadała domy i nosiła białe szaty joginów. Począwszy od Gampopy, nauki Kadziu były utrzymywane i przekazywane głównie przez społeczność klasztorną. Historia życia i wyzwolenia Milarepy, zatytułowana Czarna Skarbnica, czy też zebrana przez trzeciego Karmapę Orangjunga Dorje, opowiada o tym, jak po pożegnaniu Gampopy Milarepa zwrócił się do swych uczniów, kiedy Gampopa ich opuścił. Milarepa powiedział tak: ten lekarz Gampopa pomoże wielu istotom. Dzisiaj śniłem o żółtym ptaku, który wyleciał stąd do centralnego Tybetu i usiadł na szczycie wielkiej góry. Wtedy zewsząd nadleciało wiele stad rudawych gęsi, a po chwili każdą z tych gęsi zaczęło otaczać 500 kolejnych gęsi. W ten sposób bardzo szybko całą przestrzeń nad doliną zaczęły wypełniać czerwonawe ptaki. Choć jestem joginem, moi następcy będą nosili czerwone szaty. Doskonałem więc czegoś istotnego dla dobra nauk wszystkich Buddów. Taki był mój sen, powiedział Milarepa. I ta przepowiednia Milarepy okazało się, że spełniła się w 100%. Następnie musimy podkreślić to, jak Gampopa otrzymał nauki Kadampy i jak przynosił pożytek innym. W wieku 28 lat Gampopa udał się do północnego Uru, dzisiejszego Penpo, by studiować z mistrzami Kadampy, m.in. Nyukrumpą, Gya Yondakiem, Gya Chakriwą, Geshe Drepą i Gya Yulwą. Od Geshe Nyukrumpy, Tsondru Gyaltsena, Gampopa otrzymał ustne pouczenia Kadampy i ślubowanie bodhisattwy. Mówił, że od tamtego czasu względna bodhicitta nigdy go nie opuszczała. Jest taka wygłoszona przez Gampopę mowa dharmy Wiele Zawlet, w której powiedział: względna bodhicitta jest bardzo ważna. Na początku niezbędna. Bez niej nie sposób podążać ścieżką Mahajany.
Niezbędna jest również pośrodku, gdyż bez niej wpadniemy do oceanu samsary. Niezbędna jest także na końcu, gdyż bez niej nie mogą powstać dwie foremne kaje. Gampopa mówił o bodhicicie czerpiąc z własnego doświadczenia. I tutaj oczywiście, kiedy mówił o wpadnięciu do oceanu samsary, to mówił o tym, że istnieje zagrożenie tego, że zejdziemy ze ścieżki dharmy. Mówił o tym również w klejnotowej ozdobie wyzwolenia. Więc ten Geshe Nyukrumpon studiował tylko 8 lub 9 miesięcy. Otaczało go wiele ludzi tam w tym miejscu, więc jego doświadczenia medytacyjne osłabły. Więc wtedy Gampopa usłyszał, że inny Geshe, Gyaltsok, żyje na odludziu, bez wielkiego orszaku uczniów, więc postanowił przenieść się do niego. Dzięki temu medytacja szamaty się rozwinęła, a Gyaltsok dodatkowo powiedział: przekażę Ci ustne instrukcje Atishi z nieprzerwanej linii, jakby były stworzone przez samego Buddę. Udzielił mu kluczowych wskazówek, takich jak 4 cechy Gompały, dzięki którym Gampopa był w stanie rozwinąć wgląd w oparciu o już rozwiniętą medytację szamaty. Geshe Gyaltsok znany był z najwyższego urzeczywistnienia pośród wszystkich ówczesnych mistrzów Kadampy w rejonie Uruto, a Gampopa rozwinął ten sam poziom urzeczywistnienia. Otrzymał od niego także wskazówki do stopniowej ścieżki Kadampy oraz do medytacji na nietrwałość, przyczynę i skutek, ułomności samsary i pozostałe, więc dzięki nim w Gampopie zrodziło się bardzo głębokie poczucie determinacji i jego wcześniejsze doświadczenia szczęśliwości, przejrzystości zaczęły słabnąć, a w ich miejsce pojawiło się poczucie przemijalności i wyrzeczenia. Podsumowując, pan Gampopa spędził z Geshe Gyaltsokiem 3 lata. W pismach Trigunga Kyokpy Jiktena Sungona czytamy, że Dakpo Kadziu posiada 3 przekazy: poglądu, działania i kluczowych instrukcji. Pośród nich przekaz poglądu i działania pochodzą właśnie od mistrzów Kadampy. Pierwszy od Gyaltsoka, a drugi o Nyukrumpy, którego wskazówki pomogły Gampopie rozwinąć bodhicittę. Przekaz poglądu od Gyaltsoka sięga dalej. Sięga Gompały i Atishi, który znany był ze swych preferencji dla konsekwencjonalistycznej Madhyamaki, więc zapewne dlatego szkoły Dakpo Kadziu wpisują się w tę tradycję, jest ona im bliska. A to dlatego, że terminologia, jakiej Dakpo Kadziu używa w opisywaniu stopniowej ścieżki i Mahamudry, jest przedstawiona w instrukcjach do Mahamudry przekazywanych przez Atisię Gompalę. Więc terminologia, którą używał Gampopa, pochodzi właśnie od Gampopy. To pokazuje, jak bliskie są jakby nauki Kadampy, jak ściśle powiązane są z naszą linią. Oczywiście pogląd zawarty w naukach Gampopy nie pochodzi tylko z tradycji Gampapy, zmieszał się on ze wskazówkami Milarepy, który tak śpiewał do Gampopy: aby określić pogląd, patrz w umysł. Nauczał go również o 4 pułapkach pustości, które później Gampopa często podkreślał podczas nauk o Mahamudrze, kiedy sam Mahamudrze nauczał. Kiedy Gampopa nauczał publicznie, mówił o stopniowej ścieżce Kadampy, niemal wyłącznie, a o Mahamudrze mówił tylko wybranym uczniom, tworzył w ten sposób jakby nowy styl nauczania.
Mówił na przykład, Kadampa pozwoliła mi pomóc trochę ludziom. Wielu naucza tajemnych instrukcji Naropy, ale one same nie przynoszą wielkiego pożytku, jeśli nie idą w parze z naukami Kadampy. W innym miejscu powiedział także, trening umysłu stopniowej ścieżki Kadampy oraz nauki dotyczące 3 rodzajów praktykujących są bardzo cenne. Cóż z tego, że pojawi się jakiś niejasny stan prawdziwej natury, skoro nadal będziecie przywiązani do krewnych, domów i dobytku. To nie pomoże waszym rozwoju, wręcz go zniweczy. Z drugiej strony, wyrzeczenie, zrozumienie, że zjawiska to sny i iluzje oraz praktyka życzliwości, współczucia i bodhicitty zawsze będzie was rozwijać, nawet bez rozpoznania natury umysłu. Ona zawsze będzie podtrzymywać ten rozwój. Tak więc to pokazuje, jak bardzo Gampopa cenił nauki Kadampy. Niedawno został odnaleziony w Tybecie stary rękopis tekstu, który nie znalazł się co prawda w Kandziurze, ale jest przypisywany Atishi. Nazywa się zatytułowany jest Stopnie na ścieżce do przebudzenia. Jego głównym tematem są kolejne stopnie ścieżki dla 3 rodzajów praktykujących, 4 zmieniające umysł rozmyślania, instrukcje do praktyki siamaty i vipassany, ostateczny rezultat i działanie. Wszystko pisane wierszem. Czytając go, czuję się, jakbym czytał podręcznik praktyki kadziu. Ukazuje on bliskość szkół Kadampy Atishi i Dakpo Kadziu. Ukazuje jakby bliskość tych kluczowych pouczeń obu tych tradycji. Oczywiście, jak wiecie, najważniejszym guru Gampopy był Jetsun Milarepa, ale zanim Gampopa spotkał Milarepę, najpierw studiował z jego uczniem Milarepy, Geshe Gyangkyubem Sempą. To właśnie od niego dostał te pierwsze, pochodzące wcześniej od Milarepy instrukcje do medytacji i dzięki tym instrukcjom w ciągu tygodnia rozwinął tak dobre doświadczenie siamaty, o którym wspomniałem. Ponadto Gampopa udał się do by uczyć się od Gyayon Daka, gdzie osiągnął również wgląd, czyli rezultaty praktyki vipassany, ale nadal nie mógł dotrzeć jakby do pełnego urzeczywistnienia. Nadal go nie doświadczył. Jakby nadal nie mógł bezpośrednio ujrzeć natury umysłu. Choć Gampopa już wcześniej słyszał o Milarepie, przez jakiś czas nie mógł go spotkać. Ale w końcu doszedł do wniosku, że jeśli nie zdąży spotkać Milarepy przed jego śmiercią, będzie tego bardzo żałował. Więc w wieku 31 lat wyruszył, by go odnaleźć. Podróż trwała 4 miesiące. W końcu otrzymał od Milarepy wiele kluczowych instrukcji dotyczących tajemnej mantry, głównie Tumo. Mógł z Milarepą spędzić tylko 13 miesięcy, powrócił do w wieku 32 lat. Milarepa przekazał mu niezwykłe nauki Vajrayany. W szczególności współzależne warunki rozwijania najgłębszego wglądu, które w formie błogosławieństwa linii Milarepa otrzymał od Marpy, a ten wcześniej od Naropy, a ten wcześniej od Tilopy i tak dalej. Gampopa rozwinął wtedy niezwykłą wiarę i oddanie dla Milarepy i mistrzów kadziu. Uważał, że otrzymał coś bardzo specjalnego, że to są bardzo specjalni mistrzowie. Po jakimś czasie Gampopa w zasadzie odkrył, że on sam dzierży linię nauk Milarepy. Sprowadza się to do tego, co Golo Tsawa opisał w niebieskich rocznikach. Chwalebna Dakpo Kadziu to nie linia słów, tylko linia znaczenia. Znaczeniem zaś jest niesplamione urzeczywistnienie Mahamudry. Guru, który nam je przekazuje, staje się zatem naszym rdzennym guru. W ten sposób jakby Gampopa
zdał sobie sprawę, że Milarepa stał się jego rdzennym góry. Gampopa sam pisał o tym w Różańcu Amriti Dobrych Rad. Jeśli nie dotarło do ciebie błogosławieństwo lamy, nie ujrzysz natury umysłu, choćbyś nie wiem jak szukał. Nie złapiesz jej chwytaniem, nie zatrzymasz blokowaniem. Zjawiska umysłu nie osłabną, choćbyś próbował je odrzucić lub zniszczyć. Dlatego ci, którzy pragną doskonalić nagromadzenia, oczyścić z plamienia, uspokoić przeszkody, rozwinąć urzeczywistnienie, zapanować nad przejawieniami i przynosić pożytek sobie i innym, muszą służyć i szanować lamę. A wtedy wystarczy się do niego modlić. Pisał także, by urzeczywistnić swój umysł, same wyjaśnienia nie wystarczą. Musisz otrzymać błogosławieństwo lamy, który to urzeczywistnienie osiągnął. Pan Gampopa studiował z wieloma nauczycielami dobrze znanymi w ówczesnym Tybecie i otrzymał wiele nauk. Spędził też wiele lat na praktyce medytacji, głównie Tumo, w Nyasewa-lung, Ikli i innych miejscach. W końcu ujrzał esencję umysłu i znaczenie Dharmakai, a następnie przekazał uczniom doświadczalną metodę osiągnięcia takiego samego urzeczywistnienia, znaną dzisiaj jako współpowstająca Yoga Mahamudry. Ogólnie mówiąc, Marpa, Milarepa i inni nauczali głównie Mahamudry pochodzącej z tantr. Nie mieli w zwyczaju nauczać jej niezależnie od 6 dharm naropy. To był jakby jeden pakiet. Jednak pan Gampopa podkreślał znaczenie Mahamudry z tradycji sutr, a nie tantr. Więc jestem przekonany, że właśnie przez to, właśnie wtedy wyodrębniły się te dwie ścieżki. Indywidualna ścieżka metod, czyli 6 dharm naropy i ścieżka wyzwolenia, czyli ścieżka Mahamudry, że nastąpił ten rozdział. O tym tak pisał 8 Karmapa Michodorje. W Tybecie powstały 3 sposoby rozumienia Madhyamaki Maitripi, podkreślające praktykę Madhyamaki dogłębnej, przejrzystej mantry, praktykę Madhyamaki dogłębnych sutr oraz praktykę aspektu nieistnienia szkoły, tylko umysł. Pan Marpa i Milarepa praktykowali obie ścieżki Madhyamaki, podczas gdy Gampopa wyróżniał ścieżkę sutr. Nazywał ją Mahamudrą, która w zasadzie pochodzi od nieprzewyższonej mantry, ale w jego naukach odnosiła się do tradycji sutr. Ostatecznego, dogłębnego znaczenia sutr i tantr, zwyczajnej i nadzwyczajnej natury Buddy, Gampopa nauczał tylko w tajemnicy. Takie podejście odpowiada 3 właściwościom, dalej mówił Michodorje, nauczanym przez mistrza Maitripę Sahaję Vajrę w jego komentarzu 10 takości. W tym komentarzu Sahaja mówi tak: istotą są paramity, jest zgodna z mantrą, a nazywana jest Mahamudrą. Te słowa współbrzmią dobrze z wypowiadanymi przez pana Gampopę, chwalebnego Pamodrukpę, Drikunga Dziktena Sumgyna, którzy twierdzili: nasz tekst Mahamudry to nieprzerwana tantra Bhagavana Maitrei, nieprzewyższona tantra Bhagavana Maitrei. Michodorje pisał również w ostatecznej dyskusji o Mahamudrze. Sposób nauczenia Shamaty Vipassiany popularny w pojeździe Paramit to kluczowe instrukcje zawarte w lampie oświetlającej ścieżkę do przebudzenia Atishi oraz w naukach wielkich przyjaciół duchowych Tympy i Gonpały, znane jako współpowstała yoga pana Gampopy i opiekuna Pamodrukpy, a dla lubiących wyszukane słowa uczniów tych czasów upadku to współpowstająca yoga Mahamudry. Tak pisał o tym, tak mówił Michodorje. Co to oznacza? Oznacza to, że Michodorje twierdził, że tradycja Mahamudry Gampopy jest niejako przedłużeniem Mahamudry Kadampy, podczas gdy Drukpa Pema Kampo i inni mistrzowie utrzymywali, że źródłem nauk Mahamudry był dziecem Milarepa. Objaśnienia uczonych się zatem różnią. Nauki Gampopy łączą bowiem kilka tradycji.
Ustny przekaz tajemnej mantry pochodzący od Marpy Milarepy. Po pierwsze, tak? Trening Kadampy, czyli przekaz tradycji sutr pochodzących od takich nauczycieli jak Gyandak oraz Dharmę, oraz po trzecie Dharmę urzeczywistnienia zrodzoną w umyśle Gampopy, czyli jego własne doświadczenie medytacyjne. Więc nie można jakby na siłę dopasowywać całej tradycji Gampopy do jednej z tych linii, gdyż ona łączy w sobie je wszystkie. Wielu lamów żyjących wcześniej lub w tych samych czasach co Gampopa, takich jak Kalgyupowie, Marpa, Nokcie Kudorje Milarepa, wielcy Sakyapowie, Drokmi i Sacien Kungma Ningpo, Ningmapowie, wielki Surpo Shakya Djungne, Surchung Sherab Drakpa i inni byli głównie adeptami tajemnej mantry, w większości świeckimi. Zaś Kadampa, która również kwitła w owym czasie, skupiała się głównie na praktyce Vinai i ścieżki Prajnaparamity i zdarzało się, że zabraniała publicznego praktykowania tajemnej mantry. Więc to były jakby dwie tradycje, które kwitły w tym czasie w Tybecie. Jednak w Kadampie otwarte, takie publiczne praktykowanie tajemnej mantry było często zabraniane. Ale pan Gampopa, zanim jeszcze spotkał Milarepę, w wieku 16 lat otrzymał wiele abiszek i przekazów tajemnej mantry, na przykład Chakrasamvary i Hevadży, z linii Sankara Lotsały i jego uczniów. Studiował nawet Vajrayanę z mistrzami Kadampy w takim ograniczonym zakresie. Milarepa zaś obdarzył go jedynie błogosławieństwem abiszek, Chakrasamvary i Varahi, a Gampopa o więcej nie prosił. Tak czy inaczej, Milarepa przekazał mu kompletne instrukcje do 6 dharm Naropy i szeptanej linii Chakrasamvary, które wciąż pozostają żywe w naszej linii. Gampopa studiował z wieloma mistrzami Kadampy i praktykował trening umysłu, a potem prowadził uczniów, nie porzucając mnisich szat i dyscypliny Vinai. Zazwyczaj najpierw uczą ich stopniowej ścieżki i treningu podstawowego pojazdu, czego dowodem są relacje do Sumkempy ze spotkań z Gampopą. Dopiero po jakimś czasie Gampopa przekazywał nauki o Mahamudrze. W owym czasie w Tybecie Gampopa był mistrzem, który otwarcie łączył tradycje sutr i tantr. Jedni przed nim i za jego czasu praktykowali tylko tantry albo tylko sutry, natomiast on je połączył. On je łączył w swoich naukach. Gampopa zręcznie prowadził uczniów, miał do tego szczególną zdolność, więc doprowadził do dojrzałości i wyzwolenia wielu z nich. Dzyonak Jetsun Taranata powiedział, że znane w Tybecie instrukcje dla umysłu jest taki termin ukuty w Tybecie, że one wzorują się na wskazówkach udzielanych przez Gampopę. Miał on 4 głównych synów serca dzierżycieli linii, 4 sidów, 4 bliskich uczniów, 4 asystentów, 4 joginów, którzy osiągnęli tęczowe ciało i krainę Czekeczari oraz wielu innych uczniów. Linie, które wywodzą się od niego i jego siostrzeńca, to Pagdru Kagyu, Kamtsang Kagyu, Barom Kagyu i Tsalpa Kagyu. Mało tego, potem dalej od Pamodrupy powstały kolejne Drigung, Taklung, Drukpa, Tropu, Martsang, Yelpa, Yasang i Shuksep. Jak wiecie, pod względem politycznym i religijnym tradycja Kagyu, czy też szkoły, nie tradycja Kagyu, szkoły wywodzące się od Gampopy cieszyły się największym wpływem w całej krainie śniegu. Dzyonak Jetsun Taranata napisał w suplemencie do historii przekazu i 100 instrukcji
Tak, za czasów Naropy i Maitripy, Marpy i Milarepy istniały tylko zalążki współpowstającej jogi Mahamudry, które nie były szeroko znane. Ale przepowiednia Milarepy dotycząca niedoścignionego Gampopy trafiła w sedno. Gampopa podczas medytacji skupiał się na tumo, więc podczas sześcioletniego odosobnienia w Sewa Lung w Nialu pogłębił swoje urzeczywistnienie. Następnie po 3 latach praktyki w Gelung w Ekli osiągnął ostateczne urzeczywistnienie Mahanatury. Zrozumiał zatem, że przekazanie tych metod innym przyniesie pożytek tylko kilku najpilniejszym uczniom. Przez kilka lat nie przekazał ich nikomu. W końcu zaczął ich uczyć Jogina Ciejunga i innych. Jak jedna świeca może przekazać płomień kolejnej, każdy z nich bez większego trudu osiągnął pełne urzeczywistnienie, a ich płomień się cały czas pomnażał. Dzisiaj obchodzimy rocznicę Parinirvany Gampopy, więc możecie się zastanawiać, skąd wiem, że to jest poprawna data. Jako dowód mogę przedstawić zapiski Pamodrupy i Dusumkempy, czyli jego 2 najważniejszych uczniów. Pamodrupa przebywał w klasztorze Taglagampo po odejściu Gampopy. Więc jakby znał to, jakby mógł dokładnie określić dzień jego śmierci. W dialogach Dusumkempa pisał tak. Poczuł się osłabiony 14 dnia środkowego miesiąca lata roku ptaka. Tym razem nie przyjmę lekarstwa, powiedział. Jakieś drobne sytuacje sprawiały, że wielokrotnie wybuchał śmiechem. Odszedł 15 dnia. A Pamodrupa w biograficznej modlitwie pisał: kiedy postanowiłeś zakończyć życie dla pożytku istot, 15 dnia 6 miesiąca roku wodnego ptaka, jak wielka istota przeniosłeś się w przestrzeń dharmy. Pokłon Tobie, który świadomie odszedłeś w nirwanę. To pokazuje, że nie ma wątpliwości, że Gampopa odszedł rankiem 15 dnia 6 miesiąca tybetańskiego w roku żeńskiego wodnego ptaka, czyli w 1153 roku. Rocznice dni, w których nasz guru dokonał cudów, takich jak odejście w nirwanę, by okiełznać uczniów, to szczególny czas na praktykę pełnego oddania, wspominania guru. W ten sposób zgromadzimy więcej zasługi i oczyścimy więcej zaciemnień. Jak mówi Tantra Vajragarby. Jeśli pamiętasz dokładnie bez zająknienia rok, miesiąc i dzień ich odejścia, wszelkie składane w tym dniu dary udoskonalą nagromadzenie zasługi i przyniosą powodzenie. Więc modlitwy do guru tego dnia są bardzo mają większą moc. Pewnego dnia, kiedyś Gampopa w obecności Dzie Dusumkempy i Geshe Kampy złożył pewną obietnicę. Powiedział tak: dla waszego dobra podjąłem się niewyobrażalnego wysiłku i przeszedłem całą ścieżkę umartwień. Dlatego wy teraz możecie skupić się tylko na modlitwie. To wystarczy. Modląc się z gorącą tęsknotą, na pewno otrzymamy błogosławieństwa. Gampopa powiedział również: wszyscy oddani mi ludzie przyszłości, przepełnieni żalem, że nigdy mnie nie spotkali, powinni czytać moje dzieła. Najlepiej doskonały różaniec cennej ścieżki oraz klejnotową ozdobę wyzwolenia. Czytanie mych słów jest jak spotkanie mnie samego. Taką obietnicę Gampopa nam złożył, zatem powinniśmy się otworzyć na te słowa, czytać je, rozmyślać nad nimi i rozprawiać nad dziełami zebranymi Gampopy, głównie nad tymi 2 wymienionymi. Szczególnie w takim dniu, jak dzisiejsza rocznica Parinirvany, powinniśmy rozprawiać, czytać, rozmyślać nad tymi tekstami. To wszystko, co mam dziś do powiedzenia. Dziękuję.